aku akan unboxing ini guys, paket aku nih guys. Nah, sekarang aja unboxing. Aku gak tahu ini paket apa. Mari kita buka aja. Cukup gak nih? Aduh. Itu ya. Buat guys. Paket apa nih? Paket apa nih? Lihat guys. Kita akan buka. Buka. Aduh guys. Sobek. Udah kelihatan nih. Apa ya? Ini pakai duit aku sendiri guys. Di dompet aku ada, kalian lihat ini, dan banyak hologramnya, banyak. Sekarang ditambah lagi. Kalian tahu ini apa? Mari kita buka. Buka. Bukan. Nah, sana bu. Ayo buka woi. Guys. Teman-teman, udah kelihatan ini. Udah kelihatan. Mau nih. Dan ini dia. Ini lampunya yang beli Ini dia. Pekwes Avenger. kalau kan gelap gitu. Terus kalau pas lagi matiin lampu, Pekwes Avenger guys. Mari kita buka. ukuran berapa? Ini guys belakangnya. Tuh. Bagus banget. Pekwes Avenger. Mari kita langsung dibuka. Sama gitu aja. Oh ya, penting ya. Kecil aja. Ayo teman-teman. Warna kuning gitu. Ibu jangan dimatiin. Ini dia teman-teman. Kok kebalik sih? Nah, ini yang depan kita taruh belakang. Gak usah ya. Kita bukanya dari belakang aja. Ini. Nih, kita beres-beresin dulu. Dan belakangnya kita ada ya. Sama ada kase, ada Gopal, ada Osom daun. Keren aku begini. Pekwes Avenger. Dan ada dan ini ada dadu, kepala dadu. Wih, aku kan udah punya dadu. Dan ini instruksi permainan. Dan inilah jeng. Beliung. Ini. Aku udah punya pack Teno Breaker. Tapi sayangnya ini Pekwes Avenger. Ini S, ini aku.
Ini dia hari terbaik aku, guys. Aduh, langsung dapat. Bobo Boy Bling adalah Bobo Boy Taufan. Aduh. Bentar. Sekarang hologram aku ada berapa nih ya? Hologram aku ada. Kakak kalian mana yang depan? Gentar apa Bling? Ya Beliung lah. Aku udah punya berapa hologram nih teman-teman? Kita hitung. Ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aku mau beli SR Beliung yang request. Jangan lewat sini. Ada ngerekam? Nggak tahu. Aku Gue mau mandi. Aku tutup deh. Hah? Ini bapaknya Raden tuh nganterin nasi. ini hari terbaik aku, guys. Ini hari terbaik aku, guys. Hari terbaik aku, guys. Ini S Bobo Boy Beliung bintang 5. Bang. Ya, salam. Ada paket lagi. Panglima. Aduh. Ini hari terbaik aku langsung, guys. Mantap. Pekepeu. Ini dia es Beliung aku. Kartu Boboiboy aku udah segini. Udah ada es Beliung, es Gentar. Asik, guys. Ini hari terbaik aku, guys. Apa itu? Pakai mod aja. Nah, ini hari terbaik aku, guys. Emas lagi, bawahnya emas. Wah! Dadah, jangan lupa like dan subscribe dan share dan komen. Jawab pertanyaan aku. 1 dikali 1 ditambah 5 dikali 3 ditambah 1 dikurangi 5 dibagi 9. Berapa? S bintang 5, guys. S. Oke, dadah. Ya.